Sityhile izwi lenkosi ke incwadi ka-1 John chapter 5 verse number 6. 1 John chapter 5 verse number 6. Sifunde ke bazalwane incwadi ka-Luke chapter number 11 verse number 12 no 13. Sifunde ke bazalwane incwadi ka-John chapter 7 verse 38. Sibe sesiyathandaza. Siqala kwincwadi ka-1 John chapter 5 verse number 6, Luke 11 verse number 12 no 13, John chapter 7 verse 38. Then sithandaze. Sindisiwe ke bathandekayo, siyambonga uThixo sivulela umnyango ukuba sibe khona namhlanje. Siyazi ukuthi besithe soba khona yesterday, saxolisa ngenxa yohamba besihamba sithutha imaterial siyibhekisa eNcobo. Siyabulela kakhulu ke bathandekayo basibuye namhlanje. Cela ke siwafunde lamazwi aku-1 John chapter 5 uverse number 6 wakhona ofundeka ngolihlobo. Lowo ngulowo eza ngamanzi negazi, uYesu Kristu engenawo amanzi odwa, enawo amanzi enalo igazi. Umoya ke ungulo ungqinayo, ngokuba umoya uyiyo inyaniso. Umoya uyiyo inyaniso. Ngokuba bathathu abangqina emazulwini. Siyabulela bazalwane. Sisafunde incwadi kaJohn chapter 5 uverse number 6. Othi ebomini bukaYesu kwaqaqamba amanzi negazi, ingengomanzi odwa kodwa amanzi negazi. Sitsho esiXhosa sitsha xa sizawuthandaza. Kwaqaqamba ebomini bukaYesu amanzi edibene negazi. Uthi umbhali umoya wayelingqina eliphakathi kwamanzi legazi. Na uthi ke umbhali apha xa sifunda lamazwi, isilungu sithi ku-Easy Version uthi Jesus Christ is the one who came into the world. John baptized Jesus in water. When Jesus died, his blood poured out. God showed that Jesus is his son with the water and with the blood. Umbhali apha uveza into ezimbini, amanzi edibene negazi. Athi ke umoya wona ubungqinela ezi zinto zimbini. Kuthiwe ke ngoku bathathu abantu abangqinayo ezulwini. Kubalwe phaya uyise, kubalwe ilizwi, kubalwe umoya oyingcwele. Xa umuntu esindiswa kufanele into yokuba kwenzeke ezi zinto ebomini bakhe. Uthi apha lo mbhali ebomini bukaYesu kwaqaqamba amanzi negazi, kambe asingomanzi odwa. Kusho ukuthi bakhona abantu ababhaptizwayo ngokwasezicaweni. Asuyeke ngokwasezicawini
bebhaptiza aba bantu uYesu bengakhange bamamkele. Sithi abantu aba bathathwe ngamanzi, kusetyenze amanzi ewodwa kwaba bantu. Bakhona abantu abasindisiweyo babhaptizwe balithole igazi likaYesu, angabikho umoya oyingcwele kwaba bantu. Na uthi kumbhali apha, koko ayingomanzi odwa, ngamanzi negazi. Umoya ngokwakhe uyayingqinela le nyaniso. Kaloku umoya ngumthombo wenyaniso. Sithethe apha ngokubaluleka ukuthi xa ungumzalwane ube naye umoya oyingcwele, kuba umoya oyingcwele nguye ongumthombo wenyaniso. Nguye umoyela ukuphenduka noba ukuguquka kwakho. Uma ngaba ungumntu oguqukileyo nosindisiweyo waxolelwa izono, kufuneke kube khona umoya oyingcwele owurisivayo, omamkeliswayo. I-salvation bazalwane awunongqinelwa mntu. Kwawena lo ngokusindiswe umamkele uYesu unamaxesha okuyidawutha into yokuba uThixo uhamba naye, ukuze ukwazi ukuqiniseka uba uThixo ukhona. Usube wena ugcwalisiwe, unaye. Kuphele vutha aqhubeka sayitshekisha. Siyevala bazalwane, make sithi amen ezantsi. Kenza banitshekisha uma bathathela. Yes. Now uthi umbhali ke apha kule ndawo uverse number 7, ke amangqina mathathu ayangqinelana, umoya, amanzi negazi. So njengoba ungumntwana kaThixo nje usindisiwe, fanele apha kuwe ube izono zakho zicikiwe ngegazi likaYesu. Ufanele ukuba xa ugqiba kwamkela uYesu zacikwa izono zakho zaxoleka, ubhaptizwe ngamanzi, ubonise ukuguquka kwakho. Sithe ukuguquka bazalwane kukuyeka izinto ubukade uzenza. Sathi xa uziyeka ezi zinto ubukade uzenza, ziyacikwa izono zakho xa uziyekile. Then uthi kumbhali ubhaptizwe, adlule athi zixolelwe izono zakho. So uma ngaba ke ngoku wena usindisiwe, ubhaptiziwe, uhlanjiwe ngegazi, umoya oyingcwele makangqine, kufanele into yoba ke ngoku ubhaptizwe ngomoya oyingcwele. Masithi amen apha ezantsi xa nisekhona. Bhaptizwa ngomoya oyingcwele okanye yamkela umoya oyingcwele. Yiba ngumntu onxanelwa umoya oyingcwele. Siyabonga bazalwane. Yiba ngumntu onxanelwa umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyanxanelwa, uyoma, uyanxanwa. Yiba ngumntu onxanwayo wena. Kufanele into yoba ubhaptizwe
emveni koba umamkele uJesu ngamanzi. Lento ukubhaptizwa ngamanzi ibonisa inguquko oyenzileyo. Mhlawumbe omunye umuntu angazibuza uba ubhaptizwa kangaphi, njengomnye obhalileyo apha ebuza uba ubhaptizwa ngapi ngamanzi naye umoya oyingcwele lo. Because abantu abaninzi xa uthe kwenzeka ingozi, ndenza umzekelo, umuntu okhonza kula mabandla esiye sithi akasindiswanga, uthi xa isamkela uYesu siphinde simbhaptize. Lo muntu bekhonza ecaweni enganayo uYesu, siyam-understanda, siye simbhaptize. Yena ethatha uJesu esindiswa nje, siphinde lo muntu avuguquke, alahle izono zakhe, lo muntu ke ngoku thina sim-understande, simbhaptize. Kube khona lo umuntu obekade engasindiswanga wasindiswa, waguquka kakuhle lo muntu, wabhaptizwa ngamanzi, wahamba lo muntu wabuyela emva ezonweni zakhe. Xa ufunda incwadi ndithi yabase-Efese chapter 4 verse number 5, eyona nto ndifuna uyicacisa yile ndaba yezi zinto zintathu uYesu azikhankanyileyo eze ngazo, aziqaqambisileyo uYesu. Uverse number 3 uzawuthi yena kule ma-Efese chapter 4 verse 3, zamelani ukuhlala ngoxolo niyilaa mbumba yamanyama wanenza nayiyo umoya oyingcwele. Uyabona kusho ukuthi umoya oyingcwele lo xa ifikile ubenza abantu babe ne-unity, bayadibana abantu ababhaptizwe ngamandla kamoya oyingcwele. 2, abantu ababhaptizwe ngumoya oyingcwele bahlala ngoxolo, baba noxolo, abalwi, abaxabani. Abantu ababhaptizwe ngamandla kamoya oyingcwele noba bebekade bengaboni ngasonye bayalungisa ngoku, baxolelana. Soze ube nalo uxolo ungenaye umoya oyingcwele. Soze ukwazi uhlala, nihlale ngokubumbana, nge-unity, umoya oyingcwele enganibhaptiza. Nebandla alingeke likwazi ukuvana, abazalwane baxolelane, umoya oyingcwele engekababhaptizi. Isayini yokuba abantu abanaThixo, abanamoya oyingcwele, kulapho kukhona i-division ngoba khonzayo. Because umuntu okwaziyo ukumanya abantu bubukho bukamoya oyingcwele, umoya oyingcwele ocacisa ubukho bukaThixo ebantwini. So where there is a division, loo nto ichaza ukuthi we have a shortage ka-Holy Spirit, because abantu abanohlalelana ngaphandle kokuhlaliswa uThixo. Na uthi umbhali kapha, zamelani ukuhlala ngoxolo nilo mbumba awanenza yona umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele udibanisa abantu abangenakudibana. Umoya oyingcwele wenza xa isefikile, uyabona xa umamkela uJesu umoya oyingcwele engekafiki, kuyakhonzeka ngoku ungathethisaniyo nomntu, yokhonze. Kuyahlaleka ngexetsha unabantu ongabafuniyo, futhi uhlale ukhonze ugqibe ube ngumzalwane ovuthayo, kodwa unendawo ngasebantwini. But xa isefikile umoya oyingcwele, umuntu owusithi soze umxolele wakhona, uyaya kuye uyolungisana nalo mntu, because xa isefikile umoya oyingcwele awukwazi ukuxabana umoya oyingcwele efikile. Number 2, uthi ke mbhali yona bendiya kulaa nto ithi thina siyaba-understanda abantu abasindiswa
bekhonza kwicawe esithi asisindiswanga, siba semanzini kanti bayaluphinda ubhaptizo. Silele thina xa uye walimala, because ubungcwele no-Holy Spirit uyastrugglisa xa uke wabetheka kwi-salvation walimala. Kokuphi ukulimala bazali? Ukulimala kukuthi wenze isono ngomzimba wakho, sono, umzimba lo wakho ube nesono, uphume emzimbeni, then ube sowubuyelana nenkosi. Xa ubuyelana nenkosi wena uthi, ngoba xa sibuya akekho umuntu ongabuyelana nenkosi ngaphandle kokuguquka. Ukubhaptiza kamanzi, xa ufunda uMateyu 3 verse number 11, ndinibhaptiza ngamanzi ndibonisa ukuguquka kwenu. So ukubhaptizwa ngamanzi uboniswa ukuguquka, inguquko oyenzayo. Number 2, 1 Peter chapter 3 verse 21 uthi xa ubhaptizwa uthi amanzi akasusi intsila yenu kuhlamba mzimba ungcolileyo. Uthi kodwa amanzi asisithembiso esenziwa ngomxhelo wonke, esisithembiso usenza kuThixo. Loo nto ithi ukuthi ke xa uke walimala wabuyela umva, ingozi balapha ekuthini abantu badla ngokushumayela into ethi awusoze ubungumntwana kaThixo, uhlala ungumntwana kaThixo. Ngoba xa uzalwa ke abantu badla kwenza loo nto bafana izinto ezingeke zidibane. Athi umntu ubuzalwa ngulo mama awusoze uphinde ujike ungangabi ngomama wakho lo. Mamelani nibalisele, nokuba ngaba ungangumntwana kaThixo, xa utye isono ithi iBhayibhile wehlukene noThixo, ufile uThixo. Masingakhohlisani sicingele uba xa usindiswe ngunaphakade. uJohn uthi xa ithetha apho 1 John chapter 2, bantwana ndinibhalela uba ningoni. Xa nithe nona sinomthetheleli kuye uyise uYesu Kristu. Uthi ke ngoxa ithetha lo umthetheleli ulilungisa, uthi ke xa ithetha yena usisicamagushelo sezono zethu. Athi into yathetha ukuthi siyafana nalo sesezulwini xa udle isono. Athi ke ingesiso sodwa thina sodwa naso ukwasiso nesehlabathi. Ngamanye amagama, xa utye isono udinga igazi likaYesu likuhlambulule. 2, udinga inguquko. So xa uguquka, izawutsho le verse le sizoyifunda sezantsi, ithi mnye umzimba kaloku, ukwamnye nomoya, kwakwanjalo lilinye nethemba enabizelwa kulo nguThixo. Inkosi inye, ukholo lunye, nobhaptizo lukwalunye. Now xa ungumntu ke ngokokholwayo, uyabona uba ndasindiswa mna ngonyaka endasinzwa ngayo, zange ndiphinde ndiyeke ukusindiswa, so ndideserva ubhaptizo olunye because ndikholwe kakanye. Andaphinde ndijike elikholweni lam. Ndixelele ke wena okholwe kaninzi, ukholiwe wayeka wawudla izono, waphinde wakholwa kuqala, wawenza amasiko okukholwa, wabhaptizwa. Uyabona xa umntwana onile ekhaya, abazali bakhe badicide ukumgxotha ekhaya, bathi bamhlamba bamgxotha. Xa esebuya laa mntwana kukho ibhokhwe ehlatywayo kowabo laa mntwana, bemngenisa kwakhona ekhaya, enzelwe isiko, uzalwa khona ekhaya, kodwa wagxothwa ekhaya. Njengoba nathi abantu bazalwane badalwe nguThixo, bona egadini yomyeso, bagxothwa nguThixo ebukhoneni bakhe. Xa bebuya uThixo uhlabe imvana egama layo linguYesu, ebuyisa abantu bakhe ekhaya. So xa usindisiwe wabetheka,
nayo ingozi apho yenza ukuthi ustrategishe futhi abaninzi xa beke balimala abaphinde barecoverishe abaphinde bafane nelaa xesha babeqala ukusindiswa. Yini oyibhudayo? Ubhuda indlela obuya ngayo. Ubhaptizo bazam bam depending into yokuba wena uguquke kangaphi, ngoba amanzi athetha abonisa ukuguquka komntu. 2, le nokuguquka kwakho ikuncedela ekurisiveni umoya oyingcwele, ngoba uPetro uthetha nabafundi, uthetha nabazalwane abathe bebabona ngathi baxelile xa besamkela umoya oyingcwele. Uthi kuPetro, asincilanga bazalwane, abachazela uba kwenzekeni. Ithi iBhayibhile xa ithetha pha bahlabeka aba bazalwane ezintliziyweni. Yenye yento endifuna ukutshalenja nina ukuthi you never repent ilizwi lingakwenzanga nto. Ngeke ukwazi ukuguquka ilizwi lingakuhlabaka. Ukuguquka bazalwane hayonto oyenza kuba uyicingile, yinto oyenza ngeforce yelizwi elikwenzakalisileyo. Lilizwi lenzana apha kuwe, likubonisa isono ohleli phezu kwazo, likubonise ilizwi ububi besono. Abantu abaninzi abasindiswa batye izono besindisiwe, bafile comfortable besidla izono. Ngabantu abangazazi izono uba ziyingozi kangakanani. Ngabantu bona aba abangene enkonzweni bengena bengazibonanga uba yingozi le bahleli kuyo. Na ukuze urepente uguquke, hlatywa lilizwi. Yiyo le nto funeka uba xa kushunyayelwa zingashunyayeli izinto ezingekhoyo, kushunyayelwe le nto ifunekayo. Because you never repent ungaxelelwanga ngokuguquka. And asinokuguquka sixelelwa ngezinto eziphathekayo, ngeemoto, ngepromotion, because akho nto iguquka apha. Nafuneke sixelelwe ngokuthi yini eyabangela uba uThixo ancame uYesu behleli kunye, amcamele ukuze emhlabeni. Funeke sikhangele injongo kaThixo ngoYesu. Now injongo kaThixo ngoYesu siyayibona kuJohn 3:16. Wenzenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe ekuphela komzeleyo, ukuze bonke abakholwa kuYesu bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Na uThixo uthumele uYesu ngenxa yokuthanda kwakhe ihlabathi. Injongo yakhe efuna abantu bangatshabalali. 2, uYesu into ayizele kakhulu, akazelanga bazalwane ukuphilisa abantu nokuvusa abantu abafileyo. Sisono into engazange ikwazi ukususwa ngabaprofeti. Sisono bazalwane into esingakwazi ukuyincothula emntwini. Nokuba unemimangaliso emingakanani, ugcotshwe kangakanani, but akekho noyedwa, akho sangoma, akho mntu okwaziyo ukususa isono somnye umntu ngaphandle kukaYesu. uJesu ukuze abonakaliswe njengoThixo bazalwane, ayikho kubevusa abantu abafileyo, because abantu abafileyo nakwasembe bayavuka. Abantu abafileyo bazalwane nakwalukhanyana bayavuka. Abantu abafileyo nezangoma ziyakwazi uyenza loo nto, but there is one thing engakwazi ukwenziwa ngabantu. Neyo nto yabangela uba abantu babuze uba ungubani kanti lo ukwaziyo ukuthi ebantwini sukumani izono zenu zixole, because that thing eyenza ukuthi xa uhlangana noYesu uzive izono zakho bazixole, a greatest miracle apha kuwe ekufuneke uyi-experience yile yokuba ubukade uphila ezonweni, then ube sowukwazi ukuphila without a sin. Because
iyona nto eveza uYesu, futhi iyona nto ekhoste uYesu ubomi bakhe bonke. uYesu, bazalwane bam, akayanga ekufeni ukuze abantu bavuke ekufeni, baphile kwizifo, akhutshwe amadimoni. Those things azikhosti ukuze afe. There is one thing ethatha ubomi bukaYesu, sisona bazalwane. That's why ithi iBhayibhile ke xa sezixolelwa izono, then God deposit his Holy Spirit ebomini bomuntu. 1 John chapter 3 verse 24 uthi ukuba niyayigcina imithetho yam, uThixo uhlala nani. Nansi into ecacisa ukuba uThixo uhlala nani, umoya wakhe aniphe wona. Akekho umuntu ongathi mna ndinoThixo engenayo umoya oyingcwele. And lento, mazamam, we cannot fake the gospel. We cannot fake God. Kufanele yenzeke apha ebomini bakho lento ndiyithethayo. Kufanele into yokuba uyi-experience indaba kaHoly Spirit. Because akekho umuntu osindisiwe ongakucacisela ncakasana ngoKristu. Because uKristu, bazalwane, ucaciswa ngumoya oyingcwele. Now ndithi ke nazi izinto zilahleka xa umuntu elimele, ebethekile. Nxa isebuya, akabuyi ngale ndlela wayeqale ngayo. Ndifuna nenze ningayenzi imistake. When you baptized by the water, awuthathi membership. Xa ubaptizwa ngamanzi awungeni, awuthathi membership. But in iBhayibhile ubonisa ukuguquka kwakho. Kusho ukuthi xa ubuke wabetheka, then ufuneka uguquke. There's no other way uba uzobuyela njani kuThixo ngaphandle kwe-repentance. Now funeke wazi ke ngoba nabani na xa ufunda iZenzo chapter 19 uverse number 4 no 5 uyifunde ku-Amplified version, uzawuboniswa baba uPetro ubuza umbuzo, nakholwa uPaul uthi ba nakholwayo nje udibana nabafundi base-Efesu, nakholwayo nje namamkela na umoya oyingcwele. Ngaba kaJohane apha athi lamadoda ndiyawathanda, asizange sive nokuva uba kukhona umoya oyingcwele. Uyabona abantu abaninzi xa befuna ukurobha umuntu bakhawuleze abantu, batsibe, bathethe ngamandla kamoya oyingcwele, bathethe ngezipho, bengathethanga ngobuqu bukamoya oyingcwele. But uKristu mayithembisa abafundi bakhe uthe kubo, asikho kwenu ukuba nazi amaxesha. iZenzo chapter 1 verse 8, ayikho kwenu ukwazi amaxesha nini. Wathi kodwa nina niyokwamkela amandla akuba umoya oyingcwele efikile kuni. Kutsho ukuthi amandla akho xa ikhona umoya oyingcwele. Thina asinqanelwa imandla, sinqanelwa umoya oyingcwele. Because isithembiso esenziwa nguYesu sithi xa umoya oyingcwele efikile kuni, you shall receive power. Anizufuna amandla, but ukufika kukamoya oyingcwele nina seniyawuthola ke ngoku amandla. Into efuneka uyinxanelwe noma uyilambele noma uyifune ubomi bakho bonke kuphileni, kukuba zaliswa ngumoya oyingcwele. In iBhayibhile bathandaza kuchapter number 4 weZenzo verse number 29, besoyikiswa ngabantu. Bathandaza babe sebesithi bethandaza ziqale Nkosi izoyikiso zabo. Bethandaza behlutshwa, behlutshwa, bacela kuThixo qala Nkosi izoyikiso zabantu.
Then ithi iBhayibhile ku-31 bakugqiba ukuthandaza. Because xa unxaniwe, xa uke waba lendlala kaMoya Ingcwele kuba uMoya Ingcwele ukuze akubhaptize ukhangela inhliziyo enxaniweyo bazalwane. Ini babaqhiba uthandaza yazanyazanyiswa indaba behleli kuyo. Akunamsebenzi ukusukuma kwendlu bazalwane. But nayinto enamandla kula verse. Bathi seyishukumile indlu, ithi iBhayibhile bagcwaliswa bonke nguMoya Oyingcwele. Baluthetha udaba lwenkosi ngesibindi. Because the Holy Spirit xa ikhona uza ne-boldness apha kuwe. Isibindi. Awukwazi bazalwane bam ukummela uKristu ngaphandle kukaMoya Ingcwele. Ndithi ke uHoly Spirit ke uthatha ixesha ngakumbi xa uke walimala enkosini. Because sirobha indlela yokubuya. Le ncwadi bendiyikota ke ka-19 uyawufumana into yoba uPaul emveni kuba ebabusi ba bekholwa nje abe sesithi la madoda asizange sive nokuva ngaye uMoya Ingcwele. Nxa abantu bemamkela uJesu sibashumayise ngoJesu basindiswa babuya bangena phakathi sibe sesibaxelela ke ngoba bazalwane lahlani izinto ezikhatywa sisazela senu. Ndiyamthanda uJesu madoda. uJesu mawumkela uJesu ngenhliziyo yakho yonke akuthi ngeke imfundisi okukhombisa uba izono zakho nazi. No, kodwa mamkele uJesu bazalwane. Ithi iBhayibhile nani file nje ziziphoso nazizono, kepha unidlise ubomi ngoKristu uThixo. Na kutsho ukuthi xa ifika uKristu apha kuwe ngaphakathi noba ufile uyavuka uzibone izono zakho. Kufuneke wena ke ngoJesu uphilise omnye umuntu etempileni. Uyamphilisa lo mama, udibana nabo ke lo mama etempileni lomzalwane, uthi kuye uyabona uphilile yahlukana ke nezo ukuze ungaphinde wehlelwe into embi kunale. Na izono kuyahlukana naso bazalwane. Le nto yokwehlukana nezono ke iyakusiza ekuthini ukwazi ukubhaptizwa nguMoya Oyingcwele. Uthi ke apha uPetros uPaul xa ithetha kula chapter ka-19 yesenzo. Ndifuna senani bazalwane, xa ufunda incwadi iBhayibhile kuthiwa ngu-Amplified Version izakuxelela into yoba iBhayibhile wabacacisela ke uPaul esithi ubhaptizo lukaYohane bazalwane laluthetha nje ubhaptizelo enguqukweni. Uthi ke uYohane lo wayekhomba esithi ukhona ozayo, wayethetha uYesu. Uthi ke xa igqiba baye aba bazalwane bakholwa egameni likaYesu. Uthi ke la Bhayibhile ithi they baptized them again. Baphinda babhaptizwa aba bazalwane. Bephinda ebhaptizwe babeke babhaptizwa baphinde babhaptizwa. Abantu abaninzi ke baye bacimba kudlalwa ngabantu. Lento ikukubhaptizwa funeka ingabi ngomfundisi othi bhaptizwa, funeka ingabi ngomvangeli othi funeka ubhaptizwe, funeke ibe nguwe, ibe yinto equbuka apha kuwe, ibe sisidingo sakho. Lento akufuneka ngifoswe. Neyiphi into oyenza kwi-salvation sufoswa ngabantu, because into oyenziswe ngabantu ayibi nancedo kuwe wena mntu oyenzileyo. So xa uguquka subona abantu beyobhaptizwa, then ube sowurhalela ukubhaptizwa. Yilinde lento ikhule apha kuwe, ube nesidingo sayo. Yikhule lento ilinde bazama. Into yasezulwini awuyithunywa, into yasezulwini awuyithunywa.
into yasezulwini awucengwa ngayo. Into yasezulwini awuyenzi kuba ubona abantu beyenza, kodwa into yasezulwini ifika pha kuwe uba seyilixesha lokuyenza. Abanye abantu namhlanje bakhawuleza babhaptizwa, bavuka baqhubeka nezono zabo ngoba babona abantu besiya. Ubhaptizo bazalwane olu akuyoninto efoswayo nento enyanzelayo, nento oyenza kuba ubona abantu bayenza. Ye madoda, iyalindwa into yasezulwini, yalindwa into kaKristu. Then bese xa ubhaptizwe into equbuka, ndiqinisekile mna uba xa uguquke inyaniso, ngoba inguquko funeka isuke ipride xa uguquka. Ya, funeka isuke ipride xa uguquka. Ipride funeka isuke ngoba isono sinepride bazalwane. Soze uguquke nje bangaba ndiwe ndingumfundisi ndiye ndicinga amarhamente am uba Thixo ndizawuphinde ndibe ngokabani uba ndidle isono ndingumfundisi. Uyabona xa usenayo laa nto yokusazi ubungubani awukaguquki. Yabona xa usakhumbula into yoba ndiyintoni, ndidume kangakanani, ndihlonitshwa kangakanani, ndishumayele kangakanani, awukancedakali. Uyabona sewuncedakele, uyalibala into yoba ndicule kangakanani, ndishumayele kangakanani, ndaziwa kangakanani. Yabona xa sewuncedakele, you forget ngabantu, ujongane wena noThixo uba right abantu bandazi ngolu hlobo. Ukuba kungafika usuku lokufa ndisaziwa ngolu hlobo, ndawukwazi na ukubhekana noThixo? Xa uguquka bazalwa, ufana nendoda egama layo linguZakeyu. Laa ndoda ithi iBhayibhile, he was a chief tax collector. Laa ndoda yayisisityebi, yayintloko yombutho werhafu. Laa ndoda, that means laa ndoda yayikwi-high position. Laa ndoda yayi-respected kwindawo yayo. But when laa ndoda ifikelwe lunxano lukaKristu, yazilibala laa ndoda. Yalibala laa ndoda tu ngestatus sayo. Because as long usagcine istatus sakho, usazazi ubungubani, ayikafiki inguquko. Uyabona xa seyifikile inguquko, mntakababa, ifikile inguquko. Yifikile le nto kuthiwa yi-repentance yenyani kuwe. Not umdla, not ukhumbula icawe, not ukuba nesithukuthezi soba awusaye ecaweni. Ngikhuluma mna ngawe ufikelwe kukholwa uThixo. Ndithetha ngawe mna ukhumbula uThixo, ungakhumbuli bazalwa, ukhumbula ifellowship yakho noThixo. Nxa seyifikile loo nto kuwe, ufilisho lanxano lokungakhumbuli bazalwane, lokungafuni ifellowship yabantu, ukhumbula uThixo owake wahamba naye. Khumbula uThixo owahamba naye. Zofana naba bantu ababebuya bakaYakobo, abancama izithixo zabo, bancama ubuhle babo, babe sebesithi Nkosi thatha konke. Because uma ungaguquki, ungekaguquki, ugqirha uyazazi uba ndiwugqirha, igqwetha liyazazi uba ligqwetha, umntu uzazi, uprofesa uzazi ufuna ukutrithwa ngobuprofesi bakho, ngobudokotela bakho, ngezinto ongene nazo, nge-achievement yakho, ngemfundo yakho. Now umntu mayiphenduka, uthi uPaul, umzekelo ophila ngoPaul, uthi kwaba ngathi kum kuzelwe into ngexesha elingafanelekanga. Paul was very educated, but imfundo yakhe wayithatha wayibeka emva, because when uhlaselwe kukufika kwathi ukhumbula ifellowship, ungifuna uThixo, you forget about yourself. Now ndithetha ngabantu mna, andithethi ngecawa, andithethi ngabantu mna abenzela abanye abantu, ndithetha ngomntu mna ofikelelwe kukufuna uThixo. Umntu ofuna uThixo bazalwane uyancama, ipride uyibeka ecaleni, because enye yezinto ebangela uba singamtholi lula uMoya Oyingcwele siyazazi, futhi sifuna ukukhonza sizazi, sifuna ukuhamba noThixo nathi singazilibalanga.
You never walk with God uhamba nawe futhi. Now la mazwi ke xa sothandaza la mazwi lunye ukholo then lunye ke ubhaptizo. Awukwazi ukholwa uyeke ubhaptizwe kuqala uphinde ukabhaptizwe xa sophinde ubuye. Lento andiyishumayeleli ukuze uba narhaleli kuyenza kodwa ndikuchazela into yoba ezinye zento ofeyisene nazo kwistruggle sakho spiritual yile yoba wena ukholwa mpela kodwa ungawenzi impela amasiko. Now ebomini bukaYesu kwaqaqamba amanzi negazi, then umoya uyangqina because umoya ingcwele umi phakathi kwakho nokwamkelwa kwakho nguThixo. When God esamkela irepentance oyenza inguquko yakho uthulula umoya ingcwele phezu kwempilo yakho. Izenzo chapter 10 verse 38 uJesu wathi anjizwa ngumoya ingcwele. Uyaqaqisa phaya uPetros. Ithi iBhayibhile ke sathetha kwaKhoneli. Ithi iBhayibhile wasuka umoya ingcwele wabawela abantu bakwaKhoneli. uPetro engekathi izani ndinibeke izandla because the Holy Spirit akehliswa zizandla sibekwa sithi singabefundisi. But the Holy Spirit wehliswa kukuvuleka kwenhliziyo. Ithi wehla umoya ingcwele wabahlela bonke ababeliva ilizwi. Bamba ababeliva ilizwi. Wehla ngoba umoya ingcwele bazamam ulandela izwi, ungqinela ukungena kwelizwi kuwe. Ilizwi funeka libekho lishunyayelwe ilizwi. Kushunyayelwe ilizwi ebantwini. Kungakhamfathwa abantu. Kungashunyayelwa into esizithandayo singabantu. Kungaganjwa nemizwa yethu. Kungenzelwa thina. Fanele bakuthethwe into ethi ka seyithethiwe ihlaba inhliziyo yakho. Fanele baxa uye enkonzweni uthi Thixo ndincede oyoma phambi kwam athethe inhliziyo yakho. Because the Holy Spirit ulandela izwi elingene ebantwini. If you receive izwi likaThixo, then the Holy Spirit ulandela lona. The Bible wehla noPetros akazange anotiswe kuthiwe Petro ubagqibile sendiyehla. Wabona ngabantu behlelwe umoya oyingcwele. Abantu bastrugglisa kumoya oyingcwele because you never receive the Holy Spirit ungekaguquki ngendlela efanelekileyo. And akekho bazalwana umuntu ongazaziyo xa iselenyanisekile. Akekho futhi umuntu ozaziyo ongazaziyo xa idlala ngoThixo. Akekho bazalwana umuntu ongazaziyo uba ndiyakhonza kona kodwa ndikamniki uThixo inhliziyo yam epheleleyo. Until uThixo afumane wena, then uzomdedela umoya ingcwele. Abantu abaninzi they serve God benento ethi ndimkhonzela ukuba hlala impilo yami iright, ndimkhonzela ukuze ndiphile, ndimkhonzela uzandipha imisebenzi, ndimkhonzela ukuze uThixo ndihlale ndingaguli. Abanye bamkhonzela nje uba azabagcine emisebenzini. Lalela ndokubalisela, you don't need the Holy Spirit xa umkhonzela nje uThixo ukuphila wena. You don't need the Holy Spirit. God xa izawunika abantu umoya ingcwele niyokwamkela ke amandla akubona uba umoya ingcwele wehlile nitsho nindingqinele ebantwini bakho. Ngamanye amagama when God pours His Spirit ethulula umoya wakhe kuwe, injongo yokuthululwa kwalo moya kuba ube lingqina likaKristu.
Sekuyathandaza le ncwadi kaLuka besiyifunda ithi bazalwane, njengoba abantu bekhohlakele kangaka, athi xa ucela isonka kutata wakho angakuniki ilitye, akunike isonka. Ucela inhlanzi angakuniki inyoka kodwa akunike inhlanzi. Uthi uYesu ba kukangakanani kuba wethu osemazulwini xa suba thina singasuke simcele umoya oyingcwele. Uthi apha kubani nanokuthi enonyana ocela inhlanzi asuke amnike inyoka, okanye athi ecela iqanda asuke amnike unomadudwana. Ukuba ngoko nina nikhohlakele nje, niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo, wawubeka phi ke yena uyihlo osemazulwini ukugqithisela ukubapha umoya oyingcwele abo bamcelayo. Ngamanye amagama, uyacelwa umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele lo uyacelwa, awumcelelwa, uyacelwa. Kufuneka uncanwe, ngoba ngeke uyicela into ongancanwanga. uYesu uyathandaza, xa sothandaza sivale uyema uyamemezela. Uthi uYesu yayingumhla wokugqibela wokuba amaJuda esenza umgubho wawo, last day kuyagoduka. Wema uYesu wafumana ichance ukuba ukho onqaniweyo makeze kum asele. Lo unqaniweyo, because xa ungenalo unqano ngeke usibone isidingo sokumcela umoya oyingcwele. Akekho kasurvivor, akekho ongaphila ukuthanda kukaThixo, akekho bazalwane okasindiswa ngaphandle kukamoya oyingcwele. Andikhathazeni uba sowungumfundisi ebandleni lakho, sowungumpostile ebandleni bakho, sowungumprofeti ebandleni lakho, akekho umuntu ongakhonza uThixo amkhonze ngendlela uThixo afuna ngayo umoya oyingcwele ngenayo. Umoya oyingcwele bazamama akafani nomoya wecawe. Umoya wenkonzo okhonza kuwo uyakwazi ukurobha, but uThixo bazalwane ukhonzwa ngomoya wakhe. Akekho umuntu ongabaphiyo aphile iholiness, asurvive kumhlaba onjengalo without the Holy Spirit. Bonke abantu abedlule emhlabeni bekhonza uThixo esithi bangamaqhawe namhlanje bangakubalisela uba thina sasizwa kukusithoba kumoya oyingcwele. Amakholwa namhlanje angamagwala, ngeke kube naso isibindi sokumela uKristu emhlabeni. Into abantu basibeyinhlekisa namhlanje, sihlekwa, abanye baphuma sebesindisiwe, badinwe inhlaba, abanye badayise ngenyaniso, abanye bayiyeke umyalezo abawuthunywe nguThixo ngenxa yenhlala. Ngoba without the Holy Spirit bazalwa, ungathengisa ngesalvation, ungathengisa ngoYesu, ungam-undermine uYesu ukuze ube nebhongo ngoYesu. Isalvation uyiba imnandi ndaba ukusindiswa. Izinto zonke bazamama ziyaqheleka futhi ubona uba ndikhathele kudala ndayenza le nto, but bazamama if usindisiwe ugcwaliswe ngamandla kamoya oyingcwele awusoze uqhele ukusindiswa. Iminyaka yokukhonza kwakho ayithethi lutho. Yakwazi uyiphila impilo engenakuphilwa umuntu. Uncedwa ngamandla kamoya oyingcwele. Mathathu amangqina angqinayo. Uyise
uyise, unyana, ulizwi, umoya basezulwini apha nasemhlabeni bathathu ngamanzi, ligazi, umoya ulingqina. So fanele abantu bananje ababhaptizwa nenkonzo zanamhlanje azibhaptizi, nabantu banamhlanje abavakalelwa kuyakhonzwa noba akabhaptizwanga khonto ithetha apha kuye, because it's only irrepentance engakwenza udinge amanzi xa ungekabhaptizwa. It's only irrepentance engakwenza unxanelwe umoya oyingcwele, because umoya oyingcwele xa ikhona uyazalwa kuThixo. Umoya oyingcwele xa ikhona you have a connection noThixo. But xa ungenaye umoya oyingcwele bazalwa noba uyangangana shumayela ivangeli thina sibancinci, sashumayela ivangeli phakathi kwabantu abadala, sashumayela ivangeli kwathiwa siyadelela, sashumayela ivangeli sayibeka inyaniso kubantu bebadala, siyibeke njengoba injalo, singathengi ubuso bamntu. Siyithetha isalvation kwindawo yonke, siyithetha phakathi kwabantu, sithetha izinto abantu basizakala. Sinesibindi esingasithatha imfundweni, sisithatha kumoya oyingcwele, because xa unomoya oyingcwele unoThixo ngaphakathi kuwe, awesabi. Akunakona lapho ongashumayela khona ube namahloni. Sima kwindawo abantu abangeke bakwazi ukuma kuzo, sishumayele kumabandla ngamabandla, sema singabantwana, simiswa ngumoya oyingcwele, because if you have the Holy Spirit, you have the character of God. Uba nesibindi. Abathakathi bayayazi Lord. Igama elithi Yesu uyaqiniseka ngalo, noba ungalamba ngeke udayise ngeqiniso, noba abantu bangathatha imali zabo bangakuniki. Ungumfundisi ushumayela inyaniso ebandleni bemka abantu, you never change your message if ushumayela under the influence of the Holy Spirit. The Holy Spirit uyaqiniseka into yoba ukhona uThixo. But if you don't have the Holy Spirit, did you know ungafunda ufunde kakhulu, but uba unawo amandla, awunayo umoya oyingcwele, awunazo isibindi. Lo mhlaba ufuna amadoda, ufuna intombi. Le ndaba Holy Spirit ndifuna siyicacise, siyibeke, ngoba khona abantu namhlanje konto ezininzi ezenziwayo ngabantu. Khona izinto bazamama endifuna zazi uba kukho izinto esizenza ngenyama, esizenza sisenyameni. Inkululeko yomuntu ikuHoly Spirit. There are so many things in the last day kwinsuku zethu okuphikiswana ngazo nezithethwayo. There are so many prophets ezininzi, but ezingaveliyo kuThuku Thixo. You never rest without the Holy Spirit. Ngeke uphumle. Kuthiwa nanze right, nanze ngapha. Umuntu onomoya oyingcwele bazamama akaxelelwa le ibi right irongo le apha kuye ngaphakathi. You have an assurance, unesiqinisekiso esilapha kuwe ngaphakathi ngesalvation. Awuntanti, awukhangeli bashumayeli uba lo uprofete wathini na. You have into, unolwazi. iBhayibhile ithi xa unomoya kaKristu unengqondo kaKristu. Lento lapha kuwe ngaphakathi man, you don't depend with prophet nakwintoni na. If you have the Holy Spirit,
ixesha esikulo bazam bam lixesha elidukisa abantu, lixesha eliyingozi ngendlela emangalisayo, lixesha elinzima kakhulu. Akekho futhi ongalinceda. Lalibaliwe ezibhalweni, alizutshintsha, lizawuhleli khona. But those abantu abazosurvive, nabazawunceda, nabazokwazi ukumela iqiniso, nabantu abazofika uJesu bemlindele, are those who are under the influence of the Holy Spirit. Umoya Ngcwele ke udinga sipreache ngerepentance. Kufuneka simayele ngenguquko. Because awunomnikwa umoya Ngcwele ungaguqukanga. Izinto wazenzayo noma walimala vuma makwenzaka. Susi pride. Akusikwenzela nto ukuthi ndishumayele kakhulu. Ngabeka izandla kwaphila abantu kakhulu. Ihlabelele kakhulu. I-worship ndiyenzile bazam bam asisizwa yilonto. Ezulwini asizungena ngalonto. Bible ithi abam niya kubabona ngeziqhamo. Yo, kasothandaza. Sizawulala bazalwane. Ngiyahlupheka amabandla onke ayasafarisha. Amabandla onke ayaphela, ayasafarisha. Ayikho inkonzo namhlanje singayincoma, sizincome sithi elibandla lime endaweni. Alikho. Ayikho bazama inkonzo, thina siyazazi inkonzo sifikele kuzo, sakhuliswa kahle, safika sakhonza nabantu, sasayibona. Into esizibona namhlanje into esasingazange sizibone. Leza singazange sicinga uba singaphinde sizibone ebantwini abasenziweyo. Sisurvive intoni? Umoya oyingcwele. Yo. If you receive Holy Spirit, ufumene umoya oyingcwele, wafumana imfundiso kamoya oyingcwele, wagayidwa ngumoya oyingcwele. Uninzi ubuciko nengqondo yomuntu esebenza kwensuku zethu. Angeke ndithi yakubani, ngeke ndithi landela umfundisi othile, ngeke ndithi hlala kum, ngeke ndithi nam ndi right ndizakunceda. No, there is one person. uJesu wathi xa izawushiya abafundi bakhe wathi ndizawufike ndicele. Xa izawuthetha ngayo imoto uthi ngumsizi. Umsizi. Kutheni ebizwa ngomsizi? Is a helper. Ndizawushiya yena. Kutheni uJesu athi xa ithetha umoya Ngcwele andizawucela kuba aniphe omnye umsizi? The Holy Spirit. Ibandla abazamam alishwanga umuntu osindisiwe, umuntu osindisiwe. Kuthenjwanga omnye umuntu phezu kwakhe, kwathenjwa umoya Ngcwele. Ayikhona amadoda afana noPetros, babekhona abantu kakhulu ababethembakele. But uJesu wathi izawushiya abafundi bakhe, wathi ufike ngicele kubawo aniphe omnye umsizi, aniphe umthetheleli, a comforter, aniphe ummeli ozawunimela. Ngendlela abafundi bakaYesu ebebemtrusta ngayo umoya Ngcwele, bebetsho nditsho sebevalelwe ezijele, bebengacingi ngabameli, bebecinga ngommeli abasiwe naye, bebengacingi ngamabeli. Ibandla likaJesu bebelingakwazi uba namagqwetha. Inkosi yami, hayi bo Jesu. Ityala lebandla belingacotselwa ngamagqwetha. Indoda ebanjiweyo ishumayela. Ibandla belingakhokha imali iyokhutshwa. Kodwa ibandla belithandaza. My God. iBhayibhile bathandaza kuchapter 12 ebanjiwe uPetros, bathandaza. Ibandla lazingisa lithandaza, aliyanga amagqwetheni liyocela amani ngoba uJesu uthe ndizawunithumela umsizi, ummeli, an advocate. Because ibandla bazalwane lisiwe kuHoly Spirit, so that xa ukhonza kule xa ukhonza kuyo ungayithwala entloko. Le nkonzo okhonza kuyo le akusilona ibandla elizawulandwa. Kuzawulandwa an invisible church, ibandla elingekabonakali. Those who belong kwelo bandla abazamama ngabantu ababhaptizwe ngamandla omoya Ngcwele. Abantu ababhaptizwe ngomoya Ngcwele sibabona ngokunxanelwa i-holiness, banxanelwa ubulungisa, baphila ngokuzihlambulula, abayifuni into engcolileyo. Abantu abanomoya Ngcwele, abantu abamoya Ngcwele babona ngecharacter,
hayi ngokushumayela, hayi ngezilwimi, hayi ngokuthandaza. No bazalwane, xa ubhaptizwe ngamandla moyingcwele uyanqanwa, ulangazelela iholiness, uyayifuna, awukho perfect, uyanqanwa. So xa ifikile umoya oyingcwele kuwe uba very sensitive kwizinto ezingenabuthiko. Akekho umuntu onomoya oyingcwele bazalwane ekufuneka uxoxe kakhulu naye enze inyelo kwehlukana nezono. Yoze ehlabelela ingoma ethi hawu bazalwane bam mntazothandaza. It is the power of the Holy Ghost. Asusa izono zaso, ahlanza inhliziyo yami, amandla kamoya oyingcwele. Bese singasathi igazi, bese sithi amandla kamoya oyingcwele. Because when the Holy Spirit entered your heart, engena phakathi enhliziyweni yakho, ebefika uJesu sefikile, intambi sesesingene, uyikhawula intambi, khawuliswa ngamandla kamoya oyingcwele. Amandla moyingcwele bethi kayifikile kuwe, sikhumbula izenzo, athatha impahla ewardropini ongazange uyithenge, uyithathe ngokwakho. Siyibiza bayiCalvary lonto. Umuntu ezisa izinto awazebayo. uJesu bekhona ekhonzeka nezinto zobusele ekhonza nazo, engekafika amandla moyingcwele. But xa ifikile amandla moyingcwele kukhona ikhethini angathi yesuswa again. Yebo, that's why iBhayibheli lithi uPaul, hallelujah, esendleleni ebheke eDamasco, wabanekelwa ngumbane, washayeka phansi, but walala nenkwethu emehlweni. iBhayibheli, God sent uHananiya kuPaul. iBhayibheli wambeka isandla, wathi ukubeka isandla uHananiya uPaul, wabhaptiza uPaul ngamandla moyingcwele. Elithi iBhayibheli yawo inkwethu emehlweni. Ngamanye amagama, there is a curtain ongathi noba umoya oyingcwele uJesu somamke lisiyeke likuvalile, but uma kufika umoya oyingcwele lo curtain liyadabuka. So ubona izinto ngendlela abantu abangaboni ngazo xa ifikile umoya oyingcwele. Yabona wena ukhathazwa into umuntu athi ndisindisiwe, awuyiswela uthando lenkwenkwe, oyiswela uthando lenkwenkwe, oyiswela uthando lwenkwenkwe. Umuntu awenkwenkweni nje, umuntu awiswe inkwenkwe, umuntu ehlulwe uthando lwenkwenkwe. No, ngeke ukwazi base ubhaptizwe ngamandla moyingcwele ukoyiswa luthando lwenkwenkwe, because the Holy Spirit reveal ubunzulu bothando lokuthandwa nguThixo. Holy Spirit reveal salvation bazalwane, ixabiso le-salvation. Awu bazalwane bami siyathandaza, noba ndinikwanga muntu, noba ndinamali, noba ndisaphangeli, noba ndiyagula, but uba ndifumele i-salvation. Because salvation is greater than anything. Jesus. Simeon walindiswe, ehletyelwe ngumoya oyingcwele. iBhayibheli wahletyelwa Holy Spirit, khona into umoya oyingcwele ahlebela zona uyahletyelwa nabantu osonta nabo abangazaziyo. Uyahletyelwa. Awu bazalwane bam, xa ubhaptizwe ngamandla moyingcwele, xa ubhaptizwe ngamandla moyingcwele, you don't need ibandla ukuzuvuseleleka. When ubhaptizwe ngamandla moyingcwele, awuphile ecaweni, uba ne-fellowship ngaphakathi. Siyathandaza, ipride iyawa xa uguquka, iyawa xa uguquka. Ewe Jesus, ewe Yesu. Amathemba, xa uzaba lithemba likaThixo, you need the Holy Spirit. Moya oyingcwele. Udinga umoya oyingcwele. Ngiyamthanda umoya oyingcwele. Wena ebhaptiza umoya oyingcwele akanajenda. Yes. Yeah. Ijenda itholakala apho umoya oyingcwele angekhoyo. Holy Spirit akayazi indoda nomuntu wesifazane. Mayifikile umoya oyingcwele, but umoya oyingcwele xa ingekho, kufuneka sihambe ngendlela yethu singabantu. Si-expect izinto
ngokobuntu nothi ngokobuthixo. Ndiyeke ndithandaze nani bazalwane. Yes, Lord. Zawuninika imvuselelo ethi indaba yesalvation isaphila, uxolelo lwezono lusenzeka, inguquko isekhona, umoya oyingcwele usekhona nyani, kudlalwa ngaye, akahloniphwanga. Abantu badlala ngaye, badlala ngelwimi abantu, into esasikade siyoyika. Kudlalwa ngaye umoya oyingcwele, Sasikade ngoba xa ungamazi udlala ngaye, sasikade ahloniphekanga. Yo. Ndiyacela usekhona, Jesus. usekhona. Yes, Lord. Ngeke umdelela uThixo xa ike wajileka kuwe. Ngeke udlale ngenkonzo xa ike wajileka uThixo apha ebomini bakho. Into yokunqanda usekhaya, hayi suphila kanje, sunxiba ngolihlobo, sukwenza kanje, Yo. suya kulaa ndawo, sinento ethetha kuwe xa usilisiwe. Phila kanje, hlala nomkakho ngolihlobo, hlala nabantwana bakho ngolihlobo, etha kanje kubazali bakho. Sinento efundileyo mane lapha. Sinento efundileyo. Oh. The Holy Spirit. The Holy Spirit. Masithandaze bazalwane. Yes, Lord. Vala amehlo ethu sonke Oh, sithandaze. thank you, Lord. Baba wethu osezulwini siyabonga. Yebo, We siyabonga. give you the Oh, we thank you, we Lord. magnify. Yes, Lord. Siyabulela Father, I Thixo. believe Oh, Baba, bonke. siyabulela. about over 100 Oh, Abahleli kule foni. siyabulela. Bemamele. Siyabulela. Thank you, Holy Lord. Spirit. Thank you for your word. Siyabonga. Holy Spirit. Hallelujah. Holy Spirit. Hallelujah. Holy Spirit. Hallelujah. Abantu bakho. Oh, we thank you, Bonga Lord. abantu bakho Oh, we thank you, Holy Langola Spirit. Nkosi. Siyabulela. abavumayo namhlanje. Oh, thank you, Holy Spirit, Lord. touch their lives, Lord, Thank you, in the Lord. mighty name of Jesus Christ. Yes, Lord. We love you, Holy Spirit. Oh, Thixo wam, nangexesha lethu, nangexesha lokukholwa Hallelujah. kwethu, Yeah. Hallelujah. lokuba ivakele isezandleni zethu. Oh, thank Selela Nkosi you. abantu bakho Ah, ngegama likaYesu. thank you, Lord. Siyabonga. Siyathandaza abazali. Yes, Lord. Cela ukuthandazela abantu abambalwa Yeah. abawuvileyo lo myalezo, Thank you, Jesus. nabanezinto abafuna ukuziguqukela. Yes. Ufuna ukuthandazela abantu abanxaniweyo abarhaluki